Sekarang saya mau ngasih tahu kalian edit suara jadi suara Google. Untuk itu simak selengkapnya di video ini. Pertama-tama kalian buka dulu Google Chrome. Setelah kalian buka Google Chrome, kalian ketik Sound of Text. Lalu kalian scroll ke bawah, dan di sini ada bagian teks dan voice. Untuk bagian voice, bisa kalian ganti dengan bahasa Indonesia, karena saya tinggal di Indonesia. Kalian bisa mengetik narasi apa saja di sini. Setelah itu klik submit. Scroll ke bawah dan dengarkan hasil editan kalian dengan mengklik play. Jika ingin menyimpan suaranya, klik download. Selamat datang di channel Ilham Ambrim. Nah, sekian dulu untuk tutorial hari ini. Sampai ketemu di tutor-tutor selanjutnya. See you next time, bye-bye. Oh my god! Wow!